Follow fatu ni vanga le fia fis fo popo ko tatou po club le sports Talanoa. La ngolo sua tatou company masani ole SMI e a ofisa autu yo pia le ngate leo sale lo longa mo teri sala fa ai meso le tatou la lai au kilini nei. E ngate fo le PacificEzy money transfer Polynesian market mali tatou tamatoa le tutsi sila mai ya o finantu lungo le tatou club le sports Talanoa. Ele nei vaenga o le afi tatou Polynesian markets le tatou only sponsor malosi maiuta. Ea, le vaenga le viafi fatalo fatu mo folo fatu. E wo mapaanga mamai ale tatou sports Talanoa le Blue TV. Ele nei vaenga le viafi ma se taimi muriane o le anto e faasala wina ele NUS GV Channel Free. Ia mo ilantou i si o tatou atunu pele o Samoa. Sama fainga ia no no atu fati no tu sala ona na wa fo ile wata studio o lo o Samoa ia lo mato o va le sia uta mauru po au le fionga ia Toleafoa Andy Aiolupo ia mala uta male ai fi na wa ia mana o malo le fionga ia au muato o Vaega ile nei fiafi ile tatou programe ia mana ile nei so le o nga tonu le vaiaso tatou faasifo le nei vaiaso ma tatou turi matai ta alonga o lo foto i mai tatou tepa itua ua te atu ta alonga sa mai pesa manaia pesa le manaia oni mea na tutupu sa tutupu pesa e fia pesa e whaanoanoa ia ua te amea tuai tatou whaatapena ia awa foi ia taurumanga fau ai mo molia le malo i tatou company lango sua wa analise no fo i lanto wanga lei ya ele me foi ona fa au pia le nei por kalame o lo fanga solo lava fa television te nei ele sunga se yuli chesi sa polu ya o se so upu fo i mo tatou por kalame o le sports Talanoa mai America malo tele o fa si fo ai tu lango pre-seasons fo ia o ta alonga le NFL ya nga sen mai el sunga ia Jesse Sapor sole le ku ai nga mea o ia i sapota sole ale ale NFL pe nga fetawi iyo nga fetawi ka ma sole makua wa le nga fai au fai nga fetawi nga ia no mata mata fa pe sole ele au i ko nga fale maka ka ko ngei ngi kulang il lakpi o yo le ia ila to umala fo embulita ia le NFL ia le to mamau wa pe yo masina fo kick off tatou eni ta longa o lo fifianga o vai to malo mai la au le Seahawks preseason ia le na manu malo le Seahawks ka ko walu ilo ilenga ka ko ia iro nga ole vaenga le fai unga ole vai so na nei nei nisio highlights le to atulunga tatou proclame ia mai tawina tu fo i savali ya tama tuwai matama ta alo uma ale lakapi tama matene tulo manisio ila tau sa ai filofilo ia ile famana tuino se lau tu sanga le tatou manu Samoa po le lakapi Samoa wasuia i neilo na ingoa ia ile parade sa fa tau noina le tau tasisila mai na inisio highlights o le faalau teleina o le a faʻasoa atu ai lava le ausolo i Samoa e le tulaga sa taoto mai ai le aso ana nafi ia e pio nai vaʻaiga e highlight atu ai mo le amataga faafetaitele ia i tulaga ua iai ia le matati se lau tausaga talu ona faavae mai le tatou au le manu Samoa ia i Samoa ai o le a tatou tomua atu ina inisi a highlight o me o loo tutupu ona i tala oto ua whaailoa marino mai e le alo Samoa lo ta alo i le Warriors ia ma le aufo i le kiwi le sunga ia Dui Vasashek Roger Dui Vasashek le ave ai o lana lango lango sua mo le nei tausanga e ta alo ai i le toa Samoa o le aia join le toa Samoa mo le nei tausanga ia pe atu sai ma le filinga ia e tautua ai mo le tatou au le toa Samoa ia le tau whaailoina le sunga Roger Dui Vasa wa leva ona ta alo i le Warriors wa leva ona ta alo le kiwi me i mai fo i le yungi ka alo ia au kilani maker kama le finals e ui e le imarui e lona taimi e toi fo i le liki now e ia haisi kala si fea kumula ukala ta mai nisi e ora me fo i le ila wadi ia waru le mahalosi wa kui le mahalosi ia ale pia ka mai retire ia walanga e tele manantu malangona na tu sile fia ka ko por kala ili isi alo ngi me ile nga nga fo nga me
Walanga asira sila la iai. E ili tangata walanga kau make sense. But however, e ili however ke le ai kuor faʻasoa langa o te manao. Tau te vava ai tutusa le lei. Le ngai palengi kue lua. Yes, a fai tilo mai le tu fa be mai ua le valanga ua loa le tama ua matua. Kasi le kama kuai kama makua o kalonga. Ai awana ingalo. A tau sila le au le Afrika. Te whakura ukala. A tau mai moi le au Afrika. Au umai e le o kama nganga alo mai mamakoa. Yes. Dai ka alo ar ka mingei la siamping lai le tai le malosi. Wingala. O te pole. O le si vaenga wa te ia fate ia for matou itulangi nei New Zealand. O fa ma vaenga le faya o ngalangolango ale All Blacks. O ia foi o lo vea ma backline coach po o le faya o ngai va ia le nei tua. So ga Leon McDonald's o le sa vea ma faya o ngai Auckland Blues. Po o lo vea foi lava faya o ngai Auckland Blues. Ina ua manu maila na fa ma vaenga ia e tu sai o lon le o nga tasi o la manatu. Ma le lo vem faya. O nga bata tua mala uri ia. Taibi fa tasi lava. Ta alo fa tasi the Crusaders. Former Crusaders and All Blacks players at the same time, same season, around the same season. Peitai. Ia o sa o nga le faya me o le palang ia. A le o te tu lava. Ia fina ngalo malangona malotu. E atangia mai o le faya ina le na faya ina ia Argentina. O le faya ina le na peina te le se impact i fai unga le uri ia. Le anga na mai aloa le faya ina tele le ia Argentina. Mua. O ina loa le na fotua i mai ama fotua i mai la. E uia la pe ua joy manu malo muri manu malo ia. Ia eka ko faya ier kala fu ile le wau te lor ma fu faua yo Scott Robinson. Ele mana o le tamaloa ele angalanga record. E walanga tau te oa i mea manino ma mea malam. Ele ka wilo o re whinga unga awari ia o re whaya inganga. Ai wha pia atu ia McDonald's. Se langa se au kangakanga e piki. Tato fe toi foi. A walanga na mai a teu ruma fale mai ma pe ai who knows what kama ye ko ke loa ko kai mi a meser coach de te loa to te vo ye e pu amerike wa ka ko i solo mea ma. Le lo be o ele wala. Ola o so me McDonald's for mai langa ke fa au ke go fo coffee au kama ngai u male su para ka pieri ka alo ri se dinga le o foi. Ia va pena ta ilo fo ile como muy ole au Auckland Supporters. Ta ilo fo como muy ole wadi o fui maongo le wadi o kala ile au pip. Ka ilo fo le la como muy le ka alo la go kama plus. Pe kusa ma anyway. O le la ua malolo ai la me mali ele tu vai tunga e kama kuai fo ile le Tim Horan. Famai tu singa al damale no foi dawa. La upe ave sanga lu ia Smith. Now it's your time to snap him. Yeah. La u fai nga il fai o foi le jo Smith le ia la Australia. Ava ngo ko ngwale ko so mai lo Leon McDonald di so ngi la Australia. Yeah. Me hata mai sa o ma fo nga mas mama maloto. Ya o le vanga la na le tu la mai. O le si tatou news tau te afea o ia lava o tongo i ungo ta alonga ma tau mo fainga. Ma tau tia le tau mo fainga te mai ta ile o Destiny Ayava. Ya. Becomes the first female tennis player with Samoan heritage to play a US Open main draw. Wow. A tatou Talanoa le US Open. O tatou Talanoa i le teine sa tupa i tea lea le awhasainga lea o Lydia Cope. Ia male, o tatou Talanoa i le teine sa taua lea, le teine uli sa taua lea o Venus and Williams, the Williams sister. Ai sao ai loa markengi sa mole o congratulations. Ia, whaaftai o leo amatana o tatou i fola ki kelea. E whaai loa i fo ili tanga vai o si o tātou a tunu o Samoa. Ia, maritele o nisi o tātou highlight o tālonga e te whaitau ai lunga o le tātou Blue TV website.
Faitau mai e o winga I ungo kirikiti tatu talong kirikiti nai faalia mai ai le tūlanga la walunga wa yai tatu o kirikiti Samoa le talonga le talo nei ale T20 qualifier ma tautia wa tau mai I ke ai e fio I makako kama makai wa I kako kama e o mai ruma fare maka ai o la gawa nga sa o ai poka fo I ka la ko ingar polo lua so fa kali anga palasi me lu la e ka fe ku dia ku ka masuo asu anga kana le so le e mau mai lo le polo ai uma ai li mas furunga ku congratulations tato okirkiti ya malo lava fa le favor ya si tato wala o ka ko nga fa kikire ka au ya Marisi lava o tātou o tonga amatai le tātou proklame le dei vaenga o le afi. Tātou tau alunga mai ai le atu malolonga. I le tūlanga ne ta oto mai ai ia le tālonga fui International Rugby le whaingola ni vaiaso. Of course, le imanuia le tau mwhainga le tātou au le manu Samoa. Malolo ia fiti, ia na ua tau si la fia. Ai na tūla I mai ai le tātou wha se furu ma le lua fiti. I le nao se furu ma le skako ai la whalona lua. Ia, ele mwhain tātou whai o le whaata malalava leanga afua ai mamau tele le vā. Ia, ai toi tau whai ma toi ti mata le upenga. Ia, lo kari kongonga o whai vai masii ai kau dia. Leanga o Samoa leo mamala. Po le fo I kau whai angai kama e paule me o le la vea maru le afu. Ia, ma tūlanga wha bena. Ia, ai leanga o la e manunu le tuau o wā fo I tūlanga wha aloto I whale o le laka pi Samoa. Ele to na male laina ele au fo isi tala le fiafi le talonga le tau toba ye le va ya pani makana ta fa amo ya pani kana tali mas furu badima ele luas furu me valu ole weekend nei ole ta pena le tato madu Samoa le talonga matonga fa ye le malai ole apia park ele fa ungole nei va yaso tau walunga I fo I fia ngore se lautu sanga ole la kapisa mo apole madu Samoa. Ya, ole isi ta'longa I le whaiunga le vaiaso le nei le asosa le whaatulaga mai le ta'longa le All Blacks ma le au malosi a Afrika ele ia I lava se la tofia ina I le amatanga o le championship. Le anga o lea na taitasi ia malo Afrika ma ai lani la tua I na whai. I la sari la test. Ai o ta'longa lava ia le championship. Ia o lele I whaia ina lava o whaalua na wheto ai Afrika ma Australia ele ia I lava se malo Australia. Le lao le malanga Australia I Argentina, malanga ni usila I Afrika e le whaiunga o le vaiaso nei. O nisio whaiunga sa ta oto mai ei tato NBC, Hawke's Bay manu malo lima se furu bale lima I le tolu se fulu Northland. Au kilani whaia ina I a Canterbury. Luas furu bale tasi I le luas umare fitu a Canterbury. O tako, manu malo I a Bay of Plenty, tolu se furu bale tasi luas umare o no. North Harbour, manu malo I a Waikato, wha se furu bale tolu I le luas se furu male hiva. Whaia ina le county se manu kau, I le aua Tasman, wha se furu male valu I le nao le tolu a county se manu kau. Southland, malolo I a Taranaki, tolu sumare iwa lu sumare wha. Wellington mana le jalonga le sala tala ta ayo le jalonga Wellington manu atu manu malo Wellington tolu sumare iwa le tolu sumare tasia manu atu. Ya maawia ole a ta alo I le vaiaso le whaiunga le vaiaso. Ya ole a turi mita I melunga le tato draw e pe ona tu inatu ilunga. Ai ole vaenga le nasa ta walunga I ta alonga le NPC. Malisi la vaenga lea ua whaalia mai ai mo le tāpena tūru whaunga vaiaso. Ia, ma le tātou tālonga di tēnei. O le lea ua iai o niso key players sama sani o le tāalo le tātou manu Samoa. Le sa tele le tāalo le moana Pasifika e au fiai le awali I o Danny Toala. Henry Enari, ne ria fo mai Jonathan Taumatini, ma le tama lea o Alamanda Motunga. E whapefo I ma le sungai le li wingi I Naito awa. O leala ua lea vanoa ta alo mole tato au le manu Samoa. Ona o tūlanga I lato konkarate I nei le NPC. Le ta alo I nisi Bay of Plenty, nisi fo I Hawke's Bay, ma tūlanga uma whapena. Ia,
ai le faʻitiitia ma faavaivai ai fua le tatou lagona tatou tatou manumālō i le auatoga le faaiuga o le deiva iaso tatou atu malologa a foʻi mai tatou meʻi atu auā le faatalitalanoaga o le auso mai Samoa i le asona nafi ina ua tau aluga ai ia celebrations foʻi ma le savali aloaʻia o le faamanatuina o se lau tusaga o le manu Samoa po le lakapi Samoa lea uma standby mai ai ia le afioga Aumua faapea le fioga Toleafoa i se faatalitalitoga le asona nafi Mo tupe whapaponi Samoa, mana tualoa le PacificEzy. Olo whawau pere tātu whapatoa nao le 5 tala te tongi mo tupe whapamoli pe ae whaunga ina le PacificEzy mobile app. Olo abano fo i direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foino tupe whapamoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasaone loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaunga le tātu PacificEzy app po le direct transfer mo tupe whapamoli. Olo abano fo i o tātu ofisa i o Tara o Tāhu Humba Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu o whaasopoli ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala aule o Barcelau o Tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Talofa lava. Tasi Market is here at the Maire Town Centre. Yeah, malo mo. Yeah. Ia fa fo nga fo Samoa, ia va pea I laulangi ato. Wa mo I mai fo ngi vai no fe ka ko no. Ia Samoa, ia ko kanga I mai I ko I. Ia, le o se mele yo kilangi po fe laulangi. Samoa le mai. E se foi fa longo le kingo ia pe sau vidi ka fa longo pe mo moli mai mangi se au voi. A ka manga va foi la. E sau le se au.
Alua ku fafu po I mangi. Seki Aumua. Seki yoi. Manga yoi. Ai fa longo kunga le. I ku I le sa e monu ya sola. Ia. Ai Ai o ke fai o ke mai lunga la ke ngofo ku lu. Apa Pe alo vami. Alo ke fiu va ka se ya. O ko solo le. Ia ngala. Nge ai Samoa ia ka ko ku. Ia foi wa fasalau ko ni vai ngol sponsor no ia mau melu sungi Aumua. Ia lu so ia sia kal mako kai foi el mako po kalame. Kalau fa ko sia ka mo sia la mo de uso. Ulang ai me uma ia ma. Ka ko vai nga foi Blue TV ngi Samoa. Ia wang le la Aumua le nga. Fai foi fo fuanga po kalame mel ka savali sa fai. Ia foi nga mo ia nyaka. Pu foi el ka ko Blue TV. Nga makame nga le la lu mai o. La so fa lo ngona ai. Ke min ka penga mai ai el savali ne Aumua. Ya mana itele le fa mo mo ia le itele se ta pelanga fole. Al sidin ta o ya cha wala to ya se wa ta tu to fe lo I me nei mana yu ta to uso yo bol le wa ka ko vala vala ya pe se uso ya por pelin yo tu pai malanga mai uso ya por pelin ya manisi ko uso lo fa pena ona la lai Europa ma tinu fa ko Australia wa yo fia la mari Toleafoa ya pe nisi ko na no tu ngau ta inga vole ta ka fio o me se ko mo se filo inga maka ko uso yo Pai Aumua sao le ia. Ia o fa poko ngai ia ka ka mo la fai me savali ia pe ka ko le ka ko mo mai kua. No ese foi la ngona ia le va ia. Ia me so ka ko kele ele nga ka ko filo ai foi mala uso le van ka. Ia o ka ko wa ia ku la nga me mal va vai vai ka wa ngai savali foi mal manu le ka lo ngi foi mo ko. Ba so ne. Ia ma ngai le milkingo ma. Kaka ngai mai foi maka ko va vai ke I la uso ia me sa Samoa ko. Ka sa vali me pe ka sa vali ngai la aso ele ku Samoa I mal ko foi mai foi ke mo ka longa ma. Na ma lo se lango la ku. Na sa ka ngai ia mo ka sa vali mai. Ia pe ia nga inga ri o ka ko ma. Nga ka mule inga ka. Ia tau le tanga ta foi le ile ta pena ina for tatou fa mo ia o le sili ana tau o lau tatou fa mo tatou uso ia o le sili na o le tau o fa mo o ala vani si tulanga Ia o le fianga o tatou ma le wai mai o le wai ma ia ka ngo mai ai si so le ia ile ka ka se le si ma le ma fuka la vai ia fiafi mo po le ka ngo mai ko ngo hotel ia pe mo musu ho le e ke apa o le I mele yini ia ka ilo I lo ia wala ngo de fa ka mai ia wa ia wa ka foi ko ngi o ai nga ngo mai ia me se foi la ia le vai aso ngi o fa ka we ngai foi le ia celebration se lo ko so la ka pingi sam ia le foi ngo ia o mai foi ia mai alma ko ai nga ko su fa ngo mai ia kulanga meu ia nga foi o ke mi le mo kasiang fa kasiang sa uli se lo ko sa le ke mi la ngo o mai lu mal falor malo so ia wale foi fa manga ko foi mal se lo ko sa ngol kala pua Vaiala mapia ngai fio anga ia vaiala ngai ka ko se vaiala mapia o le si me mana ia foi mamali foi ma ko sa vali mai lu ma vole ma muri anga ia la foi calamari la uringa la kilo vole isi o backline foi ka ko vai soli alo foi mai chot o me le kilo ko ri kamai sa backline le me le vai ko ia ri o va sole se wa ri ko ke foi kala fa pengari ma ko ia ko foi me le vai o me le ipe sa ngo me se furu fia ale vai ko ri o prop mo le me vai ke inga la pai stand tom la ala pe o second five so le pai half back ia wa a face five ia stand me pu vai vai ma fi va per vai ma ku kam va per pasi me va pe Karen va manga le pa ku ola sole kingo kanga ka wa ia la uso foi ma kanga me ma e foi ia le sa wanga ve sul palmea tuala ma le fa filo ai foi ma fa mongianga foi nga mai al malo por ka ua foi io
O le unga ngalngi aso mal fa moi o le fa ka o se lo ko sa. O la kapi. Ai mai se foi la le saunoanga foi sunga fa fenga. Ei, O tala fa fenga. E ye lua la vaia o le o sanga sui la kapile o langa ka ko le meni. E yo le o langa kesia. Aso ko lo malakpi. ya ngala. Pero saunoanga le al sunga fa fenga nga fulia. No fa mo fa fenga. Wana no tau. Awa e o ku kaimile le kaimile. Le iwa kas. Nga. O le ku kumu farsa. Ke be fe ka longa mo we o mal ka longa ma tsi. Wa fe ka longa ma tsi no le lo ka mai. Yo. Yo. Ye pe yo le. I. Pe yo le fa manatu na le sunga fa fenga nga wonga le pe yo. O le autu wa le asamo. O lo na o langa fa kesia. Ia malana la kapi. La kapi. Yo. Mo ia ni sita longa pe o le la kapi ya. O le kaula ia le. Kaula inga ka ka foi. Ia se foi ta o le fa. O le situ langa Toleafoa. Ia le la ua fanga so tatou fa mo mo se lau tau sanga. Ale mana ia foi o le foi la fa to a mawai. O le ta pena tu foi le kalapula kapi a vaiala. Le ula lei. Ula lei. Ia. Mo le na to fa mo mo foi ia fa fonga mai foi ia. Samoa ia mi se foi Samoa tunu i fa fo. Ia o se te mo mana ia foi le fa mo mo nga ale afio anga o vaiala. Ia o le weekend. Ale weekend o la o lo mani. Ia o le la fa tau no la to te to fitu. Ia o le tapenanga foi o la to foi se la to sanga ma fuafuanga foi o le. Ia va to fa malo ma fa fa tele lava. Ia la to lo fa pena ona tau mo fai le kalapu ma ila to lo fa ia onga. Ia me se foi tamata alo le kalapu vai ia. Ia sa le. Pe o le fionga ia urai se futi la tu ia o asi tun popo. Ia la usa mo ko kela. Ia me se volto tele bakul fa malo ko ke o so malanga mai fafo. Ngi sila Australia a wai Amerika o mai sel mangai ko ke le ia ole ola malanga mai fafo wa fa mo ula le a malo ko ske mo muliangi foi po le vai aso a makawe po kala me a maru a fio ngai ia pia ia ole fa malo foi ma foi mo nga pamongianga fo ia le sponsor no i la fanga mani awa ia le fa mo lo mangi mo salo ko sanga o la kapi kongo fi anga yelu Io se tau va to e fa malo mane avia me se fu fa tau ina fo la to ole la kapi e le mo fu nei le nga tu pulanga o mane vai te ya le wala to savalia ia le fa mo tau te io le si tu langa to le fo io la so fina ngalo le la o pe o le asforele nei le la ta pena to le ta to mon samo ai le i ta Talanoa tili o la e fai le vale sounding of o le ia la mo ti tu mo si fo yo so ama tu pe o ia vai ani fo suafa ia fina so e masu ia lo fisi mo io ko fi pe alo fisi me cha so ia ko ele e ka mai kingo ali ka ko awori ko eu kilo mai na ia fa mai vai ka ko vai kai me sole asal ni o kilo mi che o mi ko lo rio lan ia pesca ma ia senta ala lo rio yo sem ka o kilo ko ngoli ko le awari ko ke so o marka ko mon sa mo temin ke kilo ko sole se le ia o mi ai sole ia lo rio kai mi gi so ele ai mo ngi si ho le o peila e fai vo ta la uso matuani o ngane ile tulanga o ye le o mi ma le matino tato au taimi ne ala la so wa oe silfia to la fo fata pena to tato mon samo ia fa tai o mo ia me se vos fo nga samo ia wa le o malolo ka ko ya fit ia o mo nga ia mal ka kalonga i ka ko malo ia kuanga ia me mo ia mupalangi vo reality o ia fainga ka o fainga ka le me ngi kai mi ka ko au vo ia le ngaka ia piol ma fau me le afang pongol kele vo me lo kupu ma me lo ia nge vo ka ko yung la ka pi ma me ia afia ile ia ka penga ngale au mu kala ngo mai fainga ngai uso ngai alum fana o manu le nge ngo mal ka sa bali yang le ka lo fa kwa ia ia alfa ngal fa la ia ama
ia wa kai pe a me foi ele fai ngofi wa alu se fai va ele a ko foi ma le kulanga o kapenganga ia lango ma me ongo ngi me o lo ku ia ke le ala fai ia le ka ko vai faz fu mo ku pul se fu fie ia ka ko ka se ia malo ka longa fai ngi ma konga me ka wanga ia ka ko malo ia me se foi ia celebration ka sala ko sanga ia samir malo ka kongo foi ia me nga la alwe foi ia mase ma malka ko awal mat Yo nau sau no tu la fo ya mo ni le la tu longa le we sau no fo le ta fa pe na sa mo so tai mi fo ta no toi fo ya lo fa no me se fo le official ta to man sa mo por el management ya o le tu longa na se pe o fe tanga tef yo le fa se me fo ke o se pe o ye ko nga me fo ngale e lo nga e o nga no a fa ngi ke o fi fa nga lo pe ke o ku lis ka mo mas fa tu fo wa pe o tu langa la na fo pe ka ki ai fo le ki vai fo ngale fa ke fai ngo fa ki vai fo le au le ko puingo ke wa o si ko e fa pe ele ki le polo fe lo ka vai ki ingi me o o ko nga ku ia I po kala mi fa ngi tai ma ngi sa ngo nga ni sui para mi le fiong via toala ne fa mangianga ma ufala I au mo la kapi kuangai ya me se vol ngi kai mi malanga I luma ia wala fa ka ua ia langol malo ma la kapi ia pe mi ngai ke kong la foi e ka 1 kilo ia I kulanga melo ia ai nga ia so ia mga kuya ma so ma fa vai au ia wala nga fa ia toala ma suil malo nga fa ia le ia sa ngwanga fo ia au ku le aso ia nga o mai na ia ki pingal ke mal fa mongiang ke se nga fa pe ka I kola ku le au malo e vai kulanga ia kai ka ka ke ma ku ia fo ia tama fo ia la tunu ia mali ko ele misi ka longa manu la aso makulanga I fa pe au ia la ku le Ila malo ia nga ke fa mangia inga le ia ke ia so ia po kala me fa ia le yungi mala ko lo fa ia le yo a me fa pengi yo ka ko ngi yo me mai fa fo ma me se vo ngi ia ka ke manga mia foi me fa ka o ma malo me fa ia le ka ke vai la ia mai ka pe fa so o si me ka ke ve ko ku mali si pe ka fa manga ku mai o ia ka ko fa ia la malo ia la ku la ia ku le o me fa penga e mai ka e la mai ka le ve ka ke mai ka wa ku ia pe ngo so ia nga manga ku wa se lo ka sang ka ku wa va ngo mai ka ngaka ia mo ai me se le ao malo ma par mi ia lo fa toala ma ku ala ku ku pa ile ao malo e fa sanga pa wa le ao malo la kapi se lo ka sang so ia nga ma vo fo ye mana tele le tau pule we sa no ye Toleafoa ele yo ye la so o ya ai se mana yo tau tele tau tele le tulanga le we ya o ya e lo fo na le fa lo ngia fo il tatou la pi o le tamao le tunu le ao malo o ese tau o le tulanga la fo ya Toleafoa ai moni le la an tatou fo I mai la ye le tatou talo ya o te ro foi la vai wa lava tapena tatou au te msalo foi e ise a onga foi le na tula I me foi fiti il tatou fa mo le sa ye tatou talo fiti ia ai lo si tala foi ma se la ve e pe an fai atu o te mine ele fai ngo fi foi nga luenga sunga fai a onga ma le la to foi tapena ya mi se foi ya lo mo fa na e le tulanga la Toleafoa o le mangai pe nga sa ngo au mo ka filo inga ma ka ko so sam kale tai ka ngangi foi e so fa wa fa so fa inga ia inga ma pio o ngoa ia lo ka ko ma fa ia mata feo so sala tu se ta ala ia o le pua tonu di tia ia o se Brian Williams tu fa sina tu fa ono ia ko fa ongo yo Inga eu so makua ia se so ia asi foi keve sa pele skeng fo la kapi o yo lo fali inge sa mo
ela ko uma la ia fuiongo Felice Vito kalo fai ma ngai ole o le mafukanga ma le ia ma ka ko uso ngai uso malanga mai fafu a polo ia moni le ia o le ala sau e ono taimi ne le mo me le si tato au talonga le mo sfale o le sau e au titilo tu ai i talonga le tato mon Samoa ma le i kaltahi mai tonga ia nga go e sil fia mo ka alo makonga ko sa le ka ko iyo ia okay lo e pa wale mea o le alko nga wale fai el ko se mas mala ko pol me i malo ia malo ia e pe o me ama ka me lu masepi line up skalamu ia le ia ka mga fa vai me ile the foundation nga me ako wal pack line mala ko ia pack line foi mo wale vongo fa kamo you know awal ko e kele mau me vule kaka mina basic rugby ai ala keina ko lu mala va sula mo moni le tulanga le wa sa no i Toleafoa e pe wa na tata no te lo taimi tulanga le e wo ka fai wo le kipe simple fo ngale le la fa fingo fi pe o swing of le wo i ni la ka pi pe o tala ni si wa fa pe wo ke le swing o la pi la ka pi ya nga me o la fo fai pa la ni su pe le la ko la ko ka alu mo sta al me sa a ko e fo ia ka ko le ka ko mo deep formation le me fa nga le ma losi ma le pa ia la vale ma le speed ke me hit te ko me e le mo fa ko e pe o le la ule mai ta ai mo di le o te va fo le sa ule le o mai tonga le fai mo fi ia o la fo yo mai fo tonga i na mai fa le anga salo ko sak you know me fa pe nga fa ma fa o se lu i fo le tato inga ia solo nga le ko se la ko sak sa ole ia fa ngi fa malu so ya pai stand tol malata ia ko son memang ko ia sola solo muli ya le anga ngi ko skalamu plan me fa nga e anga lu fa mai ia facts ia pira fa kelo ko wa ia ska mo pai stand tem ko le anga ia makauli ele se me fa ia stand la o mie ko ngui va o vile la ko mo ngi ka ko o facts ia ma ngai ka ko filo inga la uso ko kala ngo fo fa ma ko fo ia la aso ia wa sola ole manu e makau ki e mo moe uma au ala fe o ia e le mo malo los ko ili mer fa ili le ska longa la ya lua makau ki ola me e sala ve ko foi yo pe sala ve ko mo ia asira le mo ia so le u kau ki ngo ko ai mo ni le lava Toleafoa le ho ko kal ngo fo la uso ma ka ko kali fo ia ai o le talonga le tato ia avis fa mon yanga mo tato au sa ni to le talonga le al male yes ke mi foi va ku se kama yanga foi au mo ia mo au ngai ia masema to vaena to management mi se la va ia le awal man e fi la fo le nganga ma ka ko fe lo yang le na ma se foi langon ia kal kong la ia ngau ko la ka penga ma la sa ong ia wal ka long ali verso ngi yo ko mamanga te ang fa ia ko la fu yo mai ko ngola i lo o le se le put se la ko sang la ka pisa mo la mai fi fa le anga ma me ne fa fen fa le anga ia ko fa ia inga ka ko fa ia awe ele malo se mo fo la me fa pengi mo fongo ia ka ko nga ma se fo ia sungali kapten ia man ka ko awal man Samoa mo ia o nawa sa no tu ia Toleafoa e mo le ia ole no ta inga fo na ma se la ngona fo ye le sala sei ai ia la tu nunga le fengo fi le mai o i konga ka u lo konga tamasi le mamalo si tamasi ia io le ske me pu e ka fa ku e se la ngongor pu e ka ka pe kuma ka ke so fonga so io o ka manga e fo ia e ka fai fiki ka fai fiki ka io e pau ka ngulu ala pe kangi mel kama ko so ai o mang vai fa me ka io e moni le ia e Toleafoa e le fai ngofi ia na mo sa no Toleafoa e manu te le al fai wa mase male tato au a u mai ele
se lau pasene a wā hoi le moe las fori. E te tonu se taimi o na saule i whafo tātou au. Ia o aila wao le a whiwhiri. E te tonu fo ia na tau na o a vēl whatutuanga fo ia le. Whai aonga ma lau e mana na au wa. Ina ia tau ina le tau. Ia ne whape i le fufuanga tamatuai le. Mo le aso wharai le o tālonga. Tulafoa. Ia o ngale nana ka whai ka ko supo ma. Pena inga foi ma. Yo ka koi malanga mai whafo. Ia o kamangi pule a kual pokala. Ka koi pa ka ia malo le fauli whafike na kari wharo. Ia le mele ka koe mai o ka koe whaia foi kongu ni. Ia e wha malo ko la uso ngai I kama kwai foi o le man Samoa lo ngai Samoa. Pokala me me ia e koe foi ia ka kalngoa wha umai I pulanga la kapi se lau ka usanga umu. Ngana wha whekai o loka loko ka ko au lia mangi as. Kia le whaingai ka ko uso o le au lia mai. Whai langi fōlau. Whai langi fōlau. O ka ia le lewa kungai ia le uso ia kai ngange ia swafa. Lola ni koko. Ngange lava swafa ma pa ia o ainga ma. Ia o le au lia mangi as. Kulanga ia ko kele wala uso o le pe o lil maiava te fusale sa o le awai mai ia o ngase foi. Mo kala na. Mal ko kele ala uso. Ya pe al vai ngala ma kua ia yang le la savali me va penga io la ngonga ya fi I le lo fambalanga le tu ya mai mo mai foi sa mo la lang ya to mo kulanga me io lo manguias ka ko ngi sa mo mai ho ke me ka savali I le vela me mala ia ka ko masangia ia wa ka kuinga fiolang ya ngi ko ya fa pe ki munga pe la inga pola ia ka savali al mai ia vo ia ka ko lang sua mai e nga mo wala ba ngoi o mai fa la mo mo winga fa mo mo fo fuanga po kala me ka mo kwai e fa ia mo lo I lava ia fa ma vai nga Tautuafoa ia ma tuirangi se pele ia la ko malava fata rai fa pe fo ia makamua fa pau nga Philip sai ia lo fa ia po kala me mo ka ko nge ia mai fa ka ko vai ngal ka ko mai fa fangi sila ia me se ka ko lau lo fionga au mua va pe fo I pesta la matone ia skemi foi ka mo ka po I fa malu tip ia sel manga ia pa wal me fa wo pe malu manga au mo nge ia ka kilo mole malu manga I o la ka pi nge sa mo ia me se foi au ngo mo wai mo wal mo fa na ia pa mang yang ai mo ko kala ke fa fo wa pro ngo ko inga Moni le o ia tuana le la Toleafoa mai tau malo to ali le o le ko kele aso le TV nga ku ya o so langa le aso oi e ko kele ngo mai a interview oi nga ngo mai apa si mai o ku ya ko kele ngo ku TV interview yang le interview ia ola e ofu fa me nga ke o ia mai o le me au mo o ve ku ngil ka ko kama ia me mai fa fo ka ko soli vai se manga ngala ka so o ko ia le vai mai ai ka mai kau si ngole lo ingole wingolo os fa kuanga fo nga ya siak o le fa kuanga le e mamalo loko ke vai lo kingo ke fit fa solo ako o siak ka ko o nga ya fio ko ma siak ka fo ko ia fa fa fe wa me mo nga koma que va que fa pe ka ia nga me o mau fa pe nga siak ka le mi ka ko so le ngol vale ia nga no ke ko sa oi la io wa me ngi yo fala wa kau e pa wa me ia nga sa mo ava ke le wa mai mo me fo ni vai nga fo yo ole sposta no ngi sa mo ka kola wi ka ko ku na ku le ka o malo pipo o ka e aka mai makalo mai ka ke ve ko ele si me lai kwa mai kwa ku so kwa ko ngame va me show me na mani ia le mpe nga fai o me ka nga fai la uso makulanga me ia lo manguia ngi ska ko ku nga vo nga mai mo mai ni ini sui al kako pale menge mel ka pinge ka va pele ao malo ma sui ao ma la ko ma pi le tu alo manguia ia la ko ma pe foi kai kai le ku ngai ma la ko ma ia
o la kongi o ka i ole ka ko malo ia ka ko ke kalo fo ia lo fo le ko poko malo ko kala eu ku pu ngai pe la ko fa ngola ko fa ngai fa le sa o mal kong mal fa le ku me o ani amu moni le ai sa le lama Toleafoa io e pe van tatu no fo mani so o sa tatu ta alo le fo ua malanga mai man a mo fo le ni si io tatu ngai e ho tata no o tata no fo ia tatu so ia tonu fo e o ka ko pe fe mai lava o e ka o ka ainga ma wo le fa ia me sa fa ia me sa pe o ma ngai ia ko ka ngai e au fa ta si uma ko ke le fo le o tatu wo le e ka wa ka ko po ai mai le ko kongu kongu le ne na ka ke ainga ma e le mai i sta ko fa ai na ngai pe ni fa masangi nga fa le wo ka ko e fa ia me sa e pe o tu langa la na to fo e se ta wa ya ai mo ni le ya o e ya ni si fo nga le lai se ya lo mai ai ia nga ya o le po le fo ele i pasi mel ka ku sa vali mai lu mo ka va ia ku o ma ku ko ka mai ki au mo ma ku ko ka mai ki ka va ku ai e ka fa pe me ka fa fi ku na li ka vai polisi ku la fe ka fa pe mai mo ngai ka mo mai ya ka fio ka mo mai ya o la o fa pe nge ko fa mai ole o va okay ya ole winga fa manu o ala por manu ka le ku me ka ki malai fa fol malai lunga le langi vangi mongi malalo le ole rio manu ana ole ya nga sa mo yo e mga mia ke fia Talanoa i Toleafoa e Tautuana ia alanga o el preskengi e hoinga moliswa kai foi le ka ko le sa foi ka mafkanga ka ko orniaso ka nga maso le no mal fale malo ko sa vali mai ia wa menge o ko si vafi o ko mo ko le o malo le fia me a pe ni malo le fai ko le fa sa longa ngia po sa no ma mua male sunga ya aska ma ko fa longa mai o ka wa ko so fa ngi aska o mo pa pe o ka ngaka ola sa o sila o le mo ke lo va ai mai o ale ka vai ngi i ka ngaka ele os ka mai ka ola ka ke mu mai ale e mulu mai ko mal ke mo ale ka lango aku i fa o nga ka ling kama ho ia e ma pele ke mo ala e ola va solo ako se pestara kama oila pesta ku ngalo asiaka pe longa fa ku number 1 also ke mi au mo o number 1 also la ka ko vai promote lunga pe ba ku lungi si aku lunga fa ia mel po kala no le tata ia tata ifo ia ya e mai ngai ai fo mai ka malo o mal fa ngol ngal we ngau a me ai va kai i kulanga fo i ne il komiki fa fo i mal pele skenge mal lau ka mo kwai ngai Samoa na ia la ko fo nga fa ia fa fa ngale la i le au fo i ma ka mo kwai mai malanga mai fa fo ia ma ko fo i malanga mai fa fo i ka ko fo i ngai sen mangai ia le fo i la ko fo fanga fo i fai mo ka ko male ia wa ka ao o ngai nga ngai ia va pe fai ia le fo fanga o a fo i o le capping fo le pulo mo fai nga ia o po kala me fai le ngira ka pia me ka ko fai o ai ia o fo fanga le al komiki ia ka makua ia ka ko ingal ka ko fa ka uma ka ko minko ma fia fellowship ma aku pa me ka wa ia wangi wa me fui fa pengi wa so se me ai filo inga mi ai al me ku puai ai moni fa tai le fionga ya lota le ne moni fa kai lota se vota ma ftanga ya le supo ma umalo ama ko kifa mai ai le siva number 1 ne vota mario la tu leva vona sapole il manu yaso ko ngai na tautua fo ya mise fo ele ngata yaso kai lava lota se va ia il tale ni siva toina
Ioi, nei lava lo fau. Wale o mapua kako sawa mo piki kako mikiafu ma. Ioi. Magisia me foi luma yo. Ah. Ya, la tuele ngang whaftai Yeah, leota. kai leo ka Wela mo. whainga ringa mole. After tele Nei maka. aso. Yeah. E ua tau mawhawhoi ni si uso matua mato aia. Maa ngai ora nei aso Yeah. so. Kwa ai. Kofo, kwa misi la ka kongi me whawhau. Oh, yeah. sorry. Mo mangongi mo ka pisi ale fulua. E alu lele. Oh, vaya con causa de apolo. Mi king o su. Kamamo. Ai no ka pisi kam sa wa le fulua pepa me. Pa kam sa ka kai vai faki le kongi kong le uloma. Ma fa ko. Ya kongi kong le uloma. Fa popo la mo le flavor. Ya nga Samoa. Kasi nga Vaega fo yo le. Esposa no. Po e kungi Samoa ka ko ku o mangui ala va sta mangi kala ka ngi aso. Ile vela le malulu ai ma fa le. Sa ki mula fot ka ya le wa. Solo ngalei ya kala ka ya mungi kele fa sa sanga Samoa i fo fanga lo ko yo le. O ngi fiafi. Ya ma o ngi malu so ya Aumua ya fa ko fa ku fa mangi ya. Se fo. Ia, le nā Samoa. E wewe o a fo i ka pisi o i kala le wadi. E le ai se me ngole le urupo o le mai le mokele sa la fai. E wewe o i ka pisi o fa me maga ia mangongi ai le fudu. Ia, la faina. Aska nga vo fa apele o ela nga vo fai do fa fai le nga wa e fai ala fe au nga Samoa. Ya maruia le lo ia ina Samoa ai fa le te o do mai ka pisi po ala va va nga o le so no foi mele te no ia ma le te wa fia. Tau runga program o le sports no ne va nga fiafi. Tatou to mo se fa poponga le vai so fo. Ya pe atete ia tu lo so fua. Ia se malosi. Ya to ona le sia ta fa malu fa so fuina. Me manuia.
Mo tupe whamomoli Samoa, Manatua loa le PacificEzy. O lo whawau pēra tātou whamatoa nao le 5 tala tatongi mo tupe whamomoli pe ae whaonga ina le PacificEzy mobile app. O lo avano fo i le direct transfer te posi sa o ailo tupe le tātou account ma whaatino lafo ino tupe whamomoli lunga o le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasau ni loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaonga le tātou PacificEzy app po le direct transfer mo o tupe whamomoli. O lo avano fo i o tātou ofisa i o Tara o Tāhu Huma Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu o whaasopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o Tasi ono po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha PacificEzy o la ba anga mo tupe whamomoli Samoa. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Talofa lava. Tasi Market is here at the Maire Town Centre, the heart